Apay nga itaka lang ading teng dito'y biyak ko. Itantaadan at tagikwa to'y puso na burburaya kumamuamok at tumteng ka. Sika kumatkain-in nangaw ken kakin-kin na tawa. Tumteng tuti panawin baka sikan tumaglain. Ipuno para kanyak ay anyan na naglagsa. Pilpilitin alukatan tu'y puso ka nakaseran. Kaya't ku amaamuan apay namin na itakala. Di puso agsagsagaba tinigan gapuken ka. Sindut pudno para kaniya kisuka di wenno sika. Nagururaya kumanuamot adung tengka. Sika kumatkain-in nangaw ken kakin-kin na tawa. Dumteng tuti panawin baka sikan tumaglain. Ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa. Pilpilitin alukatan tu'y puso ka nakaseran. Kaya't ku amaamuan apay namin na itakala. Apay nga itaka lang ading teng dito'y biyak ko. Itantaadan ang tagikwa to'y puso nagururayak kumanuamok atong tengka. Sika kumatkain-in nangaw ken kakin-kin na tawa. Tumteng tuti panawin baka sikan tumaglain. Ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa. Pilpilitin alukatan tu'y puso ka nakaseran. Kaya't ku amaamuan apay namin na itakala. Dumteng tuti panawin baka sikan tumaglain. Ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa. Pilpilitin alukatan tu'y puso ka nakaseran. Kaya't ku amaamuan apay namin na itakala. Kaya't ku amaamuan apay namin na itakala.
HBO Records and Oyoboy Production. Adaak dito'y adda ka tita, adayo unay nagbaetan ta, tsaka mo kasano ka no sumipngen malagip na ngata, nubukod mo tay siksika, buy-buyaem kadretrato ta adwa, di mo kadila marikna day di baran ayat kuken ka, tapno sikatay di unay maila, alaen sursurat ko tain ka agbasa, ngem no di mamnek tarik na agtayal ka tagumawag ka, ururayet tatawag mo biyak ko, tapno may katanday ta iliw mo, bay ang naieskas ko di I love you, sikalat malaglagip ko. HBO Records and Oyoboy Production. Adaak dito'y adda ka tita, adayo unay nagbaetan ta, tsaka mo no kasano ka no sumipit malagip na ngata.
Heavenly Father, my day is drawing to an end, and I'm ready to turn in. But before I do, I have to thank you for your faithfulness today. It's always a good day, even when things may not go the way I plan, or when the world seems in chaos, because you are in control. For all the times when I was aware of your help today, all the times when your unseen presence seems so near. Thank you, God. But for all the ways you worked behind the scenes, unknown to me. Moments when heaven sent angels moved on my behalf, in ways I'll never know. Thank you for those also, Lord. Forgive me for any foolish actions on my part today, or things I did without first asking your blessing or wisdom. Those are moments I'd rather forget. But I'm so grateful for your forgiveness when I ask. I never want to go to bed without clearing the air between us, Lord. Our friendship means too much, and your holiness deserves that. Thank you for loving me just as I am. Your love compels me to give you my all, and fills my heart with praise for the relationship we share because of Jesus. As I close my eyes tonight, I'm praying for loved ones around me, for friends and those who need to know you, Lord. I'm praying that your love, like the billions of stars in the night sky outside, will touch them and help them see who you really are. I pray for our world and those in it. I pray for their needs as well as my own. Grant me a good night's sleep tonight, God, so that I can awake refreshed and ready to begin another day loving you. Thank you again for blessings so undeserved and too numerous to count. I love being your child, and I long for the word faithful to describe my service to you each day of every year. When I awake in the morning, may it be with a joyful smile, not a grumpy spirit. May your protection and your presence bathe this place with peace and safety against the enemy. Good night, Lord. In Jesus' name, I pray. Amen. Lead me, Lord. Lead me by the hand in hand we face the rising sun. Comfort me through all the pain that I may bring. There's no other hope that I can live on. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me across the lonely road that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your love. Lead me, Lord, all my life. You are my life. You're the lamp on my feet all the time, my Lord. I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guide.
today. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me on, Lord, all my life. Anasas Desardam, OFW Line International. This is your host, DJ Rodel Baisa, our Mr. Handsome. Ayan. Hello, hello. Good evening, good evening. Alawen ladat ti manen iti programa Anasas iti Sardam. Mangted manen apo iti agkakapintas ken nagkakasamit nga samiweng. When numangted manen iti liwliwa kada tayo amen. Nang nangro na apo dagiti agbuybuya di tanay di paar apo iti iti di paar di tanay Big Island of Hawaii. Di tanay Qatar, Italy, Kuwait, USA, dita Israel, London. And of course, dito na dito'y Pilipinas. Ayan. Ayun bag nga oras tayo amin, kaya ayun bag nga rabi tayo amin, asa nga pada. Adat manen apo iti ading yo, engineer. Iti dito nga programa, Dexter Luyon, akas sa pang subsublatan tayo kini Mr. DJ Rodel Baisak. Ayan. Imbaga na ngamin kanya kapo ni Sir DJ, si kamampay lang engineer iti aglive na banbanugak. Manana madi iti rik-riknak. Manana ta medyo napuypuyat sa ni Sir Rodel. Iso nga kuna na kanya kita si kamampay lang engineer iti aglive itang arabi. Kunana yan. Ken kastamiten iti napintas ken na sexy nga managera iti daytoy nga programa Anasas iti Sardam awan sa bali ni Madam Elvira Ben Asuncion dita na Big Island of Hawaii. Good morning Mami Elvira, naimbag nga oras mo. Dagiti po viewers tayo, mapahan nyo apo liplipatan nga mapan i-share. Kenan nyo meten apo liplipatan nga mapan nga sarungkaran. DJ YouTube channel tayo nga agdama apo nga naka live met. Agsabay iti Facebook page ken DJ YouTube channel tayo. Mapan yun i-share igiti kakabagyan tayo, kakasinsin, barkada, gagayem. Talaga unang nga friend. Mapan mo man i-share mo dayto ni programa Anasas iti Sardam. Menten ang iti kabagyam wenno kakasinsin mo dita wenno barkada mo. Mapan mo man i-share no saan met kediket i-follow mo man met gayem. Kasjay. Tatno nga sakit adu tayo apo nga agririn nagsakit at tangarabi Ay haan lang agririn nagsak gayam. Ado iti mapantay matulungan. Kasano makapag-outreach agsasaruno mat iti todo na. Madimot lang nga agsardengan iti todo na. Kasano nga makapag-outreach iti programa Anasas iti Sardam. Agtod-todo mutlatan itayain manayin.
Malaway lain naman kan kabkablaawan digiti admins. Dagiti admins iti daytoy nga programa anasaas iti sardam. Naimbag nga oras yung amin. Ken kastamit din dagiti advisors. Dagiti sponsors tayo. Ayan. Alawen lang ang ko nga maibaga dagita na daduma apo nga admins when sponsors tayo tahang ko amuno yan na iti naka finalize ditoy. Ni Sir Rodel iti makaamuno sino iti naka-finalize ditoy. Nga sino lang digiti apo nga mabasak dito iso lang iti amok. Aya. Paspasensyaan yun no hanyo nga mangeg datanay naganyo nangahang kung amin amo na sa dinana dito iti finalize nga nagan iti admins, advisors, ken sponsors tayo. Ayan. Ngem iti amok dito ikatwa no asino mat lang digiti advisors ken sponsors ken addamet lang ijay digiti advisors ken admins. Kasakbayan niti amen sakbay nga ing mapangko apo nga i-share ay nga ibasa dagito sponsors ay kay mapanyo meten i-share dayto na dayto ya programa tay tatang arabi tatno nga sakit ado tayo nga agrin nagsak manain nagkikin natawa wenno agipatayab iti agkakasamit agpipinulipol ken makaparagsak nga samiweng. Alawela dagiti apo dagiti sponsors iti anasas iti sardam ni Mami Leonila Pranilla di Takway, ni Mami Cynthia Agasit Castro, ni Madam Bemslin Sagon, ni Madam Lian Balbuena, ni Madam Jonah Sagaw, ni Madam Jonalyn Ramiro, Janet Ursulum, ni Madam Connie Salinas Danau, ni Madam Edita Ricaforn, ni Sir Emmanuel Medina, ni Madam Shane Johansen Asuncion, ni Madam Marilyn Garlitos, Madam Jocelyn Medrano Natividad dita Israel, ni Mami Siriak Agkawili dita na Luzon, Cabatuan, Isabela, ni Mami Sonia Arenas, ni Madam Alice Seroma Apostol, ni Madam Minda Lakiste Alindayo, ken ni Madam Feno Gales. Ayan. Iti admins tayo met ate Yudilin Rapanan, Madam Elma Agorilla Maramag Rushing, ni Madam Rodalyn Ragunton, ni Madam Jocelyn Natividad, and of course ni Madam Els Gleason ken ni Madam Gemily O'Brien. Dagiti apo hanggo apo nga naibasa itinagan na. Pasensya kayong adan sa iti nagbaliwan na dagiti sponsors adun sa payan iti anay dagdagen. Aya. Dagiti apo kayat na apo nga ag-request iti sonata diti paborito na nga samiweng dita. Hanyon apo liplipatan. Ag-comment kay laeng hang kay apo nga mababain. Aya. Dagiti paborito yung Ilocano song. Namok dagiti viewers dito lalo dagiti na Yellow Rose Ladies ke amok nga kadagito amok nga mahilhilig dahiti Banse Pulipol. Madamdama addan tuman agibagaditan matnag manti sa pinkon kunana dita. Siputan nyo.
Ayan, nasakbay iti amin ket agsasaro no apo iti mapantay outreach program. Ayan. Hantay final pass apo dita ni partes apo iti kawayan at dapay apo iti outreach santay dita. Amin anapay basta dapay iti outreach santay dita na kawayan. Diti San Manuel Malig. Ayan. Hantay apo nga maasikaso iti ag-outreach program ta agtudo-tudo mo at alangan met nga mapantay ag-outreach nga agtudo baka madamdamage sakit tumanen iti ulo ten addan tuman ti agguri-guro ni bagadan tumanen nga amoy latta may kasta kita ano kasta nga iti kasta iti panawen nagarbis-arbis agsardeng-sardeng apo iti tudo no awan lakit di iti nasisita nga papanam di tawarket hangkalanganan rumrumwaran. Tano madimam mo no iti gasat mo ka makasagrap ka iti tudo dita madamdama basit. Agrigor kanton. Nang nangro na apo dagiti nakapsot apo ti immune system na aya. Dagiti apo nakapsot ti immune system na hangkay lang ng rumrumwaran. Ano basit lang apo nga patak iti tudo kada kayo. Agrigor kayon. Kuno agsipon, aguyot. Dandama COVID kunadan to kanyamon. So nga narigat iti kadaytoy nga panpanawon aya. Narigat iti agkarwar aglalo no awan iti papanam nga nasisita. Ayan mapantay na po iti comments. Pangpangrunaan apo ni Sir JR Domingo dito na San Miguel, Luna, Isabela. Ayan, pa-shout out man insan gwapo kuna na yan. Elain san, JR Domingo, mamulip-lipatan nen apo nga i-share. Ayan. Ito na programa tayo po sa City Sir. And of course, kini Madam Lansky, Lavaine, ayan. Iti Ramon Isabela, ayan. Shout out man sir kuna na. Kamusta kayo amin dita na Ramon Isabela, Madam Lansky? And of course, kini Madam Jackie Ramones dita na San Miguel, Luna, Isabela. Ayan. Ado iti viewers tayo dito na Luna, Isabela. Ayan. Nangro na apo iti ado dito kawayan dita. And of course, siya nga pala yung mga Tagalog dyan na bagong pasok o bagong viewers po natin na hindi po nakakaintindi ng Ilocano. Magtatagalog po tayo pansamantala. Ayan. Ayan, welcome po kayong lahat sa mga bago po na kararating dyan, bagong pasok po dito sa ating programa Anasa City Sardam. You're very welcome po. Ano? Kahit na magkakaiba po tayo ng lengguwahe, may English dyan or whatsoever. At least andyan kayo na sumusuporta lagi sa ating programa. No? Paki-share na din po. Paki-share sa inyong mga kamag-anak, pinsan, barkada. Welcome na welcome po kayo dito. Ayan, hello Auntie Jacqueline Ramones. Ayan, naimbag nga oras mo dito na San Miguel, Luna, Isabela. Ken kastamiten iti Ramones family. Dito na San Miguel, Luna, Isabela. And of course, kini Uncle Harris Apaga Poronda. Ayan. Pa-shout out man DJ kaanakan na Christmas na Christmasin. Kuna ni Sir Harris. Ayan. Uncle Harris, kamusta kay apo dita na Bannagaw aya? Hello, Madam Marites Di Rajal, naimbag nga oras mo. And of course, kini Ate Yudilin Rego Rapanan, naimbag nga oras mo Ate Yudilin. Hello, DJ Bello, good evening. Good evening, Ate Yudilin. And of course, hello manang Bella Dore Castillo, kuna ni Ate Yudilin. Hello
hello DJ Dexter, good evening, God bless. Kuna ni Ate Elma yan. Hello Ate Elma, God bless, good evening. Kamusta iti biga ay iti aldaw tayo? Kamusta tinagmalem tayo? Hello Madam Dory Castillo, ano yung bagong oras mo? Ayan, good evening everyone, stay safe always, God bless us all. Kana ni Madam Julie Mendoza Rumbao. Ayan, hello Madam Julie, ano yung bagong oras mo? Dita na Pulaylo na Isabela. And good morning Manang Bella Dory Castillo. Ay padpadanon apo ni Ate Yudilin Regorapanan. Ayan, hello DJ Dexter, good evening. Tuna ni Ate Vicky Cortez Brasiluan. Hello Ate Vicky, na yung bagong oras mo. Ayan, kamusta iti agmalem mo aya? Sapay la kumatawan apo iti saksakitin iti bagbagi aya. Sapay la kumata nasalon at laeng iti bagbagi tayo. Ano madi nga nasalon at ket delikado man no kada ito yan. Baka ibagada man ka COVID mandate ha. Ayan na. DJ Dex, kana pa shoutout man kini Ma'am Jane Rose Saludes ganon. Ayun bagarabiin na ken kastamet agitay pada nakamadama nga agdingdingeg dito'y programa Anasasity Sardam. Hello kay Madam Jane Rose sa Saludes ganon. Ayan. Madama ka nung agbuybete programa Anasasity Sardam. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Thank you nga pa nagbuybuya ken nakanay nga pa ng tartarabay. Ayan. Sir Harris, ay Uncle Harris. Yeah. Hello everyone. Kana ni Madam Ate Vicky Cortez Brasiluan. Ayan naimbag. Oras mo na kong engineer, God bless. Kana ni Madam Dory Castillo yan. God bless meting ka Ate Dory yan. Naimbag na oras mo. And of course, hello to all chapters. Italy chapter, ayan, Kuwait chapter, USA chapter, London chapter. Ayan, naimbang oras tayo amin. Padpadanon ni Ate Yudilin na Regorapanan. Ayan, nadatan ni Mami Judith dan Regorapisora. Good evening DJ Engineer, good evening. Naimbag nga oras tayo amin ka ATS awan labas na happy viewing amin. Kani Mami Judy dan Regora Pisora. Talaga nga kanayon nga present dagitaw ya. Kanayon nga present. Kanayon nga adalata dagiti malugod naming viewers and sponsors. Happy viewing to all Italy chapter ni Madam Vicky Cortez Brasiluan. Dagiti po agdamang agbuybuya and dagiti madamang amangmangan isabayaw mangan kayo. Mangan agbuya wenno dagiti nahilig apo nga madamang agkapkape habang agbuybuya. Agbuya kay laeng. Ayan. And good morning, ate ko, happy watching. Ate ko, Vicky Cortez Brasiluan. Kana ni Mami Judith Dan Regora Pisora yan. Good morning. To our manager Elvira Benasuncion, good evening. Message from Madam Vicky Cortez Brasiluan. Hello, Comadre Mia Dory Castillo. Happy watching. Kuna ni Mami Judith Dan Regora Pisora. And of course, good morning. Ate ko Manijera Elvira Ben Asuncion.
Happy watching. Kuna ni Mami Judith Dan Regora Pisora. Hello, Mami Elvira. Naimbag ng oras mo. And of course, ni Madam Digna Rio Deal. Ayan. Naimbag ng oras mo, Madam Digna. Ni Madam Julie Agra. Ayan. Naimbag Rabi Iyo Amin. And good evening, ading DJ Rodel Baysa. Kuna ni Mami Judith Dan Regora Pisora. And thank you so much, Mami Erlinda Rapanan. Tingin ka nga pa nag-share ayan. Tingin ka nga pa nag-share iti program ana sa City Sardam. Kada nagastaket at ado tayo apong agrin nagsak kas jay. Iseryo dito yung programa tayo. Hello, Mami Erlinda Rapanan. Good evening. Hello, ading ko ganda, Jocelyn Medrano Natividad, kamusta kan nga? Iko na ni Mami Judith Dan Regora Pisora. Nakutain man dete na camera tayaw, dete na cellphone tayaw. Nakutain man datay na asaw. And hello to all, kuna ni Madam Mahami Mortenshela, ayan. Hello, Madam Jaime Martinsiela, naimbag ng oras mo. Ayan, naimbag nga pa nagbuybuyan ni Madam Zayen, dita na Mambabang Luna Isabela. And ni Sera Loreto Balbuena, dita na Centro Dos Luna Isabela. Naimbag ng oras yung Sera. Ma-shout out man brother ko na yan. Naimbag ng oras mo, Sir Loreto Balbuena. Ayan. And happy watching, Mari Erlinda Rapanan. Kuna ni Madam Vicky Cortez Brazil 1. Ag-request kayo. Nag-etiket ag-request. Ag-request kayo. Ag-request. Tiket na apong makangig iti nasamit. Nasamiweng. Awampay da ko. Awampay da Mami Cynthia Gasit Castrao. Damami Madel Guillermo Asyaw, awan dapay. Madam Vergi de Dosin. Alama ni Madam Mary Grace Wandasan, awan dapay. Diyos ko mas pasensyahan tayo na po, uni iti, as-ason, ayan. Pasensya. Ayan, naimbag na oras ni Madam Lansky, ayan. Naimbag na oras mo, good evening, Madam Lansky, ayan. Naimbag na oras mo dito na Ramon Isabela. And happy watching, si Salionila Pranilla. Ipatpadanon ni Mami ay Madam Vicky Cortez Brazil 1. And happy watching, Judy Dan Regora Pisora. Pasensya kayo, ano pa na yung aso timang mangigain. And good afternoon, Marengko Ganda, Vicky Cortez Brazil 1. Kamusta ka? Happy watching ATS program. Una ni Mami Erlinda Rapanan. Ayan na yung Bagarabi DJ. Pa-shout out nga po kay Mr. Alvenja from Cagayan. Ayan.
Pakisabi ingat siya palagi. God bless to you, DJ. Salamat. Kuna ni Madam Carla Sales Diaz. Ayan. Sir Alvenja. Kita ni from Cagayan. Agal-alwad ka kano nga kan kanayon. Kuna ni Madam Carla aya. Sabakano ka. Adda iti siya baling nga mangyari kanya. Ha? Bakahan na kanto kano makitan. Adiyat adayo ni Apo. Ayan. Agal-alwad kay kano nga kan kanayon. Sir Alvenja from Cagayan. Ayan. Happy watching you Dilin Regorapanan kuna ni Madam Vicky Cortez Brazil Juan. And happy watching Kumadre Seferina Plete. Ipadpadanon ni Madam Vicky Cortez Brazil Juan. Hello mga Zia ko, Erlinda Rapanan, Jose Rabena Pescador, Patricia Regua. Happy watching. Patpadanon ni Mami Judy Dan Regua Rapisoraya. Yan ay baga oras tayo amin, kakabsat. Ayan, to all ATS na imbag nga aldaw ken oras yung amin awan labas na. Doon ni Madam Vicky Cortez Brasiluan. Good morning sis, Yudilin Regorapanan, Zeya Cora Ragmat, ken ni Zeya Herminia Ragmat. Happy watching. Ipadpadanon ni Mami Judy Dan Regora Pisora. And happy watching Ate Erlin Darapanan, Janila Pranilla, Ate Patricia Regua, Manang Comadre Vicky Cortez Brazil Juan, Josie Rabena Pescador, and Leticia Solano Rapisora. Una ni Madam Seferina Plete. Ayan. Hello Madam Seferina Plete, nembag ng oras mo? O, pangkas murmuray ikan kay Apo iti may sa Apo nga sunata. Para kada kayo amin Apo daytoy. Nagiti yan po Yellow Rose Ladies. Mapanyo Apo isala daytoy napintas nga sunata. Apanagkot iti kamote, maisaang sa agiwayway iginwangin. Nagakit ni Angel Verdi natari pato iti dingwin, pagulidanan naskin ako lagi. Awan kanya at bano, inaldawlat na asumano, uray maka sinipay iti pudon. Nakaratkan lapta, uray agad sa gubatit na, ang pasunwang titan nakainanana. Ni Angel Verdi sa lasong ang petno ti manimin, tatigayat na rumangay panagbiagi. Lumalpas tirada ego at birok man ti pangginani, anatiro dadandalin panang kaapite. Kim apay tananitay, taapang kang nalpay, hindi nga amwang iti presyo iti pagay. Ni Angel Verdi di pa'y umisen, napanpay kitin nakiinumin, ngem ko na sumulit akong letra. Sumalo pa nagtatalo, rait yung sikakit ngem